mai toplasă ca mine. Băi, uite, bă! Ana mie, nici vin sradu, sradu, sradu. Sunt un moment, s-o sunt căzat în verde. Băi, uite, bă! Қасында өмірлік жолдасы болып жүрген келіншектер қайда? Тарты бар енді әкеміз деп па? Өсіп, өліп, жапырақтары жайып,
ана енді той тойғаласып жапырақтар жайылып өскен ұрпақ осы біздің атамыз бегей атамыздың ұрпақтары сияқты болып бәріне қарап көріп мәз болып жүрсін, той тойғаласын, орта толсын. Сіз соғыс қуатты мен ардагер деп отырмын, сізден бастар деп отырмын. Ассаламу алейкум, қазақтар. Біз енді бір өзі тартып, енді дайынна. Айтқандай, сабағын қараған. Қазақтарымыз ғой. Ал, мына келетін жаңалық. Құтты болсын. Құт берекелі болсын. Көбейіңіз, балалар көсейсін. Осы әр жылда осындай жақсы өзімізді балаға жеңгелеріміз арасында апа жеңге Yeah.
Давай, жаңа, тиіс алып айтылған жігіт кетеді. Қолыңызға да берекет. Біз
қарыс берейін, ұштата берейін. Жезде байындағы бар қаз бейдем. Ребят, ну нас вот нас. Вот арнай жақты деп кесемде тек салып берді. Ай. Ой. Шықпайтынса шықпайды екен бәрі. Жезде ғой я. Мен екеуінің ортасында бір Молодец. Екеу! Ооо! Төртеу! Бізде үш орын белгілі, я бұшы? Сенің тарау көлек жекші. Ол болып шығады шығым. Болды. Бізге енді үш орында береміз, алты жігіт шықты. Үш орында береміз. Жетті асықты атып құлаққан. Үлкен адамызда, менің мұрттағама, неге бір шапалақтайда? Аға құтты болсын, бірінші орын құтты болсын. Бесеу, екінші орын бесеу бізде, я? Жоқ, бесеу бол. Жоқ, общий санамаймыз, екіншісінде бесеу құлапты ғой. Мұра сізге, болмаса көкімдікі тоғыз ұлып бітеді бұл. Мұра түрде ұмылаққа, жетсен байды жаңаға. Үшінші орында ие олар. Құтты болсын. Ана түсіндегі алтын түсте түрде өкен. Соған сай түрде асықты ұлатып атыр. Барша ойында қатысқан ағаларымызға, жетсенлерімізге бір қошеметтеріңіз болсын ағай. Oh,
мамалар. Таңдан дейін бір. Анама, қайсы? О, Шәмші Қалдаяқ ағамыздың, атамыздың керемет туындысы, ана туралы жыр. Мамаларының орындауды әлемнің. Все болды. Құрметті ағайын,